Petite chanson de jadis à Madame P.H. J'ignore les amours impurs, j'ignore les âpres levains des sens qui mêlent leur souillure aux rêves chastes et divins. Mon amour a peur de la fièvre, les regards noyés lui font peur, et le feu qui brûle à la lèvre a toujours fait froid à mon cœur. J'ai la tendresse humble des âmes qui se donnent sans désirer. Mon culte ne demande aux femmes que de se laisser adorer. Mains jointes, front nu, tête basse, comme on adore sous l'autel la Vierge qui luit dans sa châsse, blanche sur le bleu clair d'un ciel. Et je conserve à mon idole ce que Dieu lui mit de plus beau, la pureté, cette auréole et l'innocence, ce manteau. À la désolée, dire que je suis là, mon ange, et que tu pleures, mourante comme un lys qui cherche le soleil. Dire que ton chagrin veille et compte les heures de tes longues nuits sans sommeil. Dire que je te vois, tordant ton col de cygne, couvrant d'un voile noir ta rêveuse pâleur, ne voulant rien entendre et repoussant d'un signe tout ce qui n'est pas ta douleur. Dire que je te vois, sombre et désespéré, ployant sous tes regrets comme pour en mourir, et que je n'ai de droit, ô ma pauvre adorée, qu'à souffrir de te voir souffrir. Dire que je suis là, fixe comme une pierre, demandant à ton Dieu d'avoir pitié de toi. Dire que ta rancœur te reste tout entière, quand elle est tout entière en moi. Dire que mon amour n'a rien qui te console, que la morte, en partant, m'a tué dans ton cœur, et que son souvenir, seul rêve et seule idole, y règne exclusif et vainqueur. Et je m'en vais, sous l'œil des étoiles moroses, portant la double croix de ton mal et du mien, criant au ciel, criant la pitié des choses. Elle pleure et je ne peux rien. Romance. Je t'aime, et l'on arrive d'entendre nos sanglots. Mais ainsi qu'un lotus descend sur l'eau qui coule, je suivrai mon destin, le cœur et les yeux clos. Si tu m'aimes un peu, que m'importe la foule. Je t'aime, et j'ai perdu ton sourire et ta voix. Mais comme des parfums vers un Dieu qu'on encense, j'élève mes regards aux astres que tu vois. Si tu m'aimes toujours, que m'importe l'absence. Je t'aime, et mon amour a su beaucoup souffrir, puis un autre viendra. Vous me serez ravis, mais j'en souffrirai tant que j'espère en mourir. Si vous ne m'aimez plus, que m'importe la vie. Je t'aime, et quand j'irai près de ceux qui sont morts,
m'endormir dans la nuit sans fin où tout retombe, qu'on jette où l'on voudra les restes de mon corps. Si tu n'y pleures pas, que m'importe la tombe. Romance. Dans leurs fraises et leurs collerettes, liserons roses et pâquerettes, j'aime le myrte et les muguets, les lilas et la prime vert. Mais la couleur que je préfère, c'est le bleu des bleuets. Oh, le velours brun des pensées, l'orange et blanc des fiancés, les lourds glaïeuls, les lys fluets, l'or du soleil morne et sévère. Mais la couleur que je préfère, c'est le bleu des bleuets. Dans les blés blonds, cours, mamie, avec une grâce endormie, les bleuets font des menuets. Notre amour les prit pour emblème, et c'est mon propre amour que j'aime, dans le bleu des bleuets. Romance. Les vierges fleurs, ouvrant leurs minces corps sévères, se roulaient dans l'amour du soleil, nonchalantes. Elles disaient, qui donc a parfumé tes vers? Mais je n'ai pas voulu me confesser aux plantes. La lune miroitait sur le crêpe des flots, comme un collier d'argent sur un torse de veuve. L'eau chantait, vers qui donc descendent tes sanglots? Mais je n'ai pas voulu répondre aux voix du fleuve. Les astres clignotaient dans un brouillard subtil, pareil à des regards souriants sous les voiles. Leurs yeux interrogeaient. De quels yeux rêvent-ils? Mais je n'ai pas voulu te nommer aux étoiles. Car j'ai fermé ma lèvre et mon cœur aux aveux, et doivent mon secret me peser plus encore. Je saurai le garder pour toi seul, et je veux que rien ne sache au monde à quel point je t'adore. Romance. À tout petit pas, lente les pieds lasses, elle allait, fleurant les fleurs d'un air tendre, un nid gazouillait au fond d'un lilas, et Jeanne ceci pour attendre. Petits oiseaux prenaient leurs ébats, et Jeanne rougit sans comprendre. La brise se prit à siffler très bas, et Jeanne se tut pour entendre. Son cœur et le nid chantaient tous les deux, et le vent câlin chantait autour d'eux.
Quand vient le printemps, les bourgeons fleurissent. La mère fauvette alla, vint, partit, revint, sautilla, piqua l'herbe et dit: quand vient le printemps, les nids se remplissent. Romance. C'est une puissance inconnue qui nous a perdus sous les bois. Ma main brûlait dans sa main nue et mes doigts tremblaient dans ses doigts. Le vent sautait de branche en branche, soupirant des vœux sans aveu, et pour baiser sa nuque blanche, parfois soulevait ses cheveux. Il me les jetait comme un voile, de parfum tiède et d'or roux. Il gonflait sa robe de toile et la plaquait sur mes genoux. Mon front roulait dans les vertiges. Le bois chantait, profond et noir. Les fleurs, en jasant sur leurs tiges, se bousculaient pour nous mieux voir. Elle cueillit à son corsage une rose qu'elle m'offrit. Je t'aime, je meurs, soyez sage. On parle, c'est le vent qui rit. Vous m'oublierez, tes mains sont douces. Je suis bien lasse, je suis lasse. Ah, la complicité des mousses et la traîtrise des lilas. Romance. Du bord de la source, une goutte pure, trop lourde, tomba dans le bassin clair. Où vas-tu si vite? Et dans son murmure, la goutte reprit: je vais à la mer. Une blonde enfant passa sans rien dire, et pour m'éviter fit un long détour. Où vas-tu si vite? Et dans un sourire, la fille reprit: je vais à l'amour. Le lieu se remplit d'un silence sombre, et flûtant leur voix dans un long effort, les écorailleurs chantèrent dans l'ombre. Où vont-ils si vite? Ils vont à la mort. Romance. André Alary. Et j'ai trop vu doubler pour croire aux souvenirs. Joseph Berthaud. Quand l'orage gronde et s'irrite, comme il court l'eau du ruisseau, mais ce qui passe encore plus vite, c'est un oiseau. Vers le nid où l'amour s'abrite, comme il vole, comme il fend l'air. Mais ce qui passe encore plus vite, c'est un éclair. Il lui tonne et se précipite. On le voit,
sans le voir venir. Mais il passe encore plus vite, le souvenir. Il existe au pays du Scythe un arbre qui croît en un jour. Ce qui vit encore plus vite, c'est un amour. Tout à coup notre cœur palpite, le sourire se mêle aux pleurs. Mais ce qui vit encore plus vite, c'est un malheur. On vivait, terrible et subite, la mort a soufflé le flambeau. Mais l'herbe vient encore plus vite, sur un tombeau. Printemps. Entendez-vous le vent qui jase, et qui s'arrête à chaque phrase, pour voir aux fenêtres qu'il rase, des secrets qu'un voile de gaz voudrait cacher au vent qui jase? Si j'étais le vent, j'irais tous les soirs, frôleur indiscret, frôler les boudoirs. J'irais, secouant les frais rideaux roses, voir ce qu'on ne voit qu'en les soulevant. J'aimerais avoir de joyeuses choses, si j'étais le vent. Été, entendez-vous le vent qui chante? Son haleine tiède et léchante me parle d'un ciel qui m'enchante, d'un monde où, superbe et méchante, Flore se berce au vent qui chante. Si j'étais le vent, je voyagerais au pays que Dieu bénit de plus près, aux villes d'Asie, aux îles de Grèce. J'irais m'embaumer aux fleurs du levant, mon souffle serait comme une caresse. Si j'étais le vent. Automne, entendez-vous le vent qui gronde, roulant sa voix rauque et profonde? On dirait qu'il apporte au monde la plainte de ceux qui sur l'onde ont crié dans le vent qui gronde. Si j'étais le vent, j'irais sur les flots, écoutez d'où vient le bruit des sanglots. J'irais vous aider, voile solitaire, des marins perdus au désert mouvant. Tous les naufragés reverraient leur terre. Si j'étais le vent. Hiver, entendez-vous le vent qui pleure? Il nous dit que rien ne demeure, que
toute espérance nous leurre, et qu'il faut qu'on passe et qu'on meure, comme passe le vent qui pleure. Si j'étais le vent, j'irais chaque nuit, rêver et pleurer dans la nuit sans bruit. J'irais m'égarer dans les cimetières, et dernier écho du monde vivant, chanter par les morts des chants de prière, si j'étais le vent. Dame du ciel, à hache béthune, Madame la lune, en robe gris pâle, dans les velours bleus et les satins verts, de ces grands salons à plafond d'opale, reçoit les rimeurs de verre, et roulant son front nimbé de topaze, parmi les coussins de nuages flous, elle écoute avec une feinte extase chanter son peuple de fous. Nos regrets, nos vœux, nos bonheurs, nos peines, elle connaît tout depuis 10 000 ans. Elle a des regards qui calment les haines et qui font des baisers blancs. Pour guérir nos cœurs des tourments que sème le sourire froid des femmes ses sœurs, elle orne gaiement son sourire blême de caressante douceur. Elle sait le nom des pays du rêve, monde idéal que l'amour bénit, cher Éden vers qui notre espoir s'enlève, comme un oiseau vers son nid. Puis, lorsque s'éteint le lustre d'étoiles, qui crépite au loin dans le clair-obscur, lente, elle s'en va dégrafer ses voiles sous les courtines d'azur. On croit qu'elle dort, là c'est solitaire, mais son char de nacre aux luisants essieux l'emporte en fuyant autour de la terre, et déjà sous d'autres cieux. Madame la lune, en robe gris pâle, dans les velours bleus et les satins verts, de ces grands salons à plafond d'opale, reçoit les rimeurs de verre. Renonciation. J'allais, hautain et fort, drapé dans ma pensée, posant mon pied vainqueur sur l'avenir vaincu. Moi seul régnais sur moi, mais vous êtes passé, et je n'ai plus compris de quoi j'avais vécu. Mon art, ma volonté, mes passions, mes rêves, mon triste orgueil assis sur les néants humains. Mon cœur superbe et froid comme l'acier des glaives, j'ai tout mis sans remords dans vos petites mains. J'ai construit un vaisseau géant, noir sous la flamme, teint aux couleurs de vos cheveux. Je l'ai rempli du reste des fiertés qui grandissaient mon âme, et je l'ai naufragé dans les mers de l'oubli. Puis, grave, ayant perdu mon trône et ma patrie, mon sceptre et mes trésors, mon peuple et mes palais, je suis venu traîner ma noblesse appauvrie près du porche de pierre où causent vos valets. Reine, on m'a vu pleurer au seuil de votre Louvre, pareil aux mendiants accroupis sur les quais. Je
tremblais et mon sang bat quand votre porte s'ouvre, et mes douleurs de roi font rire vos laquais. Mais j'accepte indompté leur risée infamante. Je boirai encore les affronts déjà bu, pour voir glisser au loin les plis de votre mante, ou regarder les yeux de ceux qui les ont vus. Toute la vie humaine est faite de regrets. Hélas, l'espoir nous manque, le désir nous leurre, et dans nos plus doux vœux dorment des mots secrets. Rien n'est vrai, rien n'est sûr. Plus on croit, plus on pleure. Espérer ici-bas, c'est marcher vers souffrir. Si le rêve est trop long, le rêve dure 1 heure. Et dure les regrets jusqu'au jour d'en mourir. Fin du rêve. L'homme ne t'aime plus qui t'a volé à moi. Notre temps de bonheur est fini sur la terre. Va seul, j'irai seul, et gardons le mystère du mal que Dieu nous fait sans nous dire pourquoi. Nous irons par la vie et sans espoir, sans foi, promenant dans le vide de regrets solitaires, nous porterons le poids des chagrins qu'il faut taire. Toi qui souffres par lui, moi qui souffre par toi. Et plus tard, dans les temps, par-delà les années, quand nos douleurs auront empli leur destinée, nos cœurs, las de lutter, s'endormiront, joyeux. La mort, en t'absolvant des peines que j'endure, posera son baiser de pardon sur tes yeux. Et pour rêver de moi, tu redeviendras pur.